Tervist, sõbrad! Vabariigi aastapäev ei ole enam kaugel. Ja täna ma näitan teile, kuidas teen mina sinimust valget napsu. Selle ma nuputasin ise välja ja kui on mingi parem meetod, siis kirjutage kommentaaridesse. Aga ma tegin ka palju katseid. Ikka kippus segunema. Mul on siin kohv, mis on siis musta värvi eest. Selline blue curacao likör, mis on ilus sinine. Ja valge saame siit, vahukoore näol. Ja oi, ma katsetasin. Valad üht ja valad teist ja ikka nad segunesid. Ja lõpuks muidugi sain tehtud. Ja see, mis kaane pilt on sellel videol ja mida te ka nüüd näete, sellise ilusa pildi tegin ma mitu aastat tagasi. Taas Vabariigi aastapäeval oli meil siin istumine ja panin sinna rivisse ja tõesti kõik tuli ilusasti välja. Ma olen saatnud seda pilti televisiooni. Kui siin hommikutelevisioonis enne Vabariigi aastapäeva ikka räägivad, et saatke meile sinimust valgeid pilte. Ma olen saatnud sinna mingi 3 aastat seda pilti ja ei ole seda avaldatud. No võibolla sellepärast, et see on alkohol. Aga niimoodi, kuidas siis see asi käib? Sinine, must ja valge. Järelikult sinine, selle ma võtsin praegu jääkapist välja, sügav külmas. Külmasi teatavasti on all, soojeduseb üles. Proovisin. Ei sooja kohviga seguneb ära. Ka kohv oli külmkapis. Tegin varem valmis kange musta kohvi, hoidsin külmkapis. Isegi lõpus veel natukene siin jääkapis. Ja vaatame. Vähem juttu. Joogid siin soojenevad. Juba võtan, et valan esimest. Ei ole nii. Kõigepealt valan põhja musta värvi, ehk siis kohvi. Panin siia taldriku alla, et äkki toimub mingisugune läbu. No see kohv on teadagi pruun, aga selles kombinatsioonis annab ta musta värvi küll. Kuidas saab siis sinise sinna põhja? Lihtsalt valades seguneb ära. Siis leiutasin mina sellise asja, et ma lasen läbi kõrre. On selline jäätise kokteili kõrs, kus on otsas väike labidakene. Või kui oleks mingi selline peen lehter, paned otse siia põhja. Nii nagu ma panen praegu selle kõrre. Panen kõrre põhja. Nii, ma arvan, et ma katsun hoida siit kinni. Natukene kallutan. Ja ma võtsin praegu, et valan pudelist ja tulebki läbu. Aga mul siiski õnnestub. Nii. Ja nüüd võtan kõrre välja. No kas on näha? No sinist võiks isegi juures olla. Üks hetk. Mul oli mõeldud, et ma valan siit. Siin on tila. Panen uuesti selle kõrre siia sisse, et sinist juurde saada. Täppistöö. No näete, ma ei tea, kas on näha. Sinine, must. Teeme valge ka. Ja ongi sinimust valge. Ma näen, et kohv võiks isegi kangem olla espresso.
aga põhimõttest saab aru. Teeme teise veel. Tavaliselt on see kahe mehe töö. Üks jälgib, teine valab ja siis ütleb, et aitab, norm on täis. Ikka võib sinist veel panna. Ot selline. Ma loodan, et on näha siin tubases valguses sinimust valge naps. Ja selle võtmine on omaette, kui ma hakkasin kaamera ees seda võtma. Panen kinni, siis võtan ta ära. Aga seda niisama ei rüüpa, et see kõik ilusasti suhuvoolaks tuleb suu lahti teha ja ühes sotiga ära võtta. Ja õige pea, nagu näete, hakkab see vahukoor kohviga segunema, nii et tuleb valada pitsid kohvi täis, siis sinist likööri vahukoor peale, kokku lüüa ja head saabuvad vabariigi aastapäeva.